Yes, what is it? Wind down well well. Wetin be what is it? Please, Mr. Man, you can see I'm going to a location. Okay? Will you wind down? I dey talk to you, dey say Mr. Okay, na celebrity o. Yes. Wind down well well. I'm an Nollywood actor. Okay? Yes, and I'm late. Na you be that Tony something, Tony Yeah, White. Tony White. Yes. Wind down well well. Wind down well well. Huh, make I dey see you well. Is there any problem? Give me your papers. Excuse me. My papers. Why? Now, will you dey ask police officer why? Come on, give me your papers. You think say we dey una? Oga, I'm in a haste, okay? I'm going to the location to shoot. What's all this for? Are you Why are you embarrassing me? Are you telling a police officer you're in a haste? Will you give me your papers? I resemble person wey dey play with you. Sir, let me see your search warrant. Hey, calm down, calm down. Come on, give me your paper. I resemble person wey dey play with you. Give me your papers. Calm down, okay? Yes. Give me. Wait up. Give me. You know say una wey be celebrity, una no dey get respect o. My papers are complete, okay? Wait, na you go tell me whether e dey complete. Na you. Give me your driver's license. Oh, God. Oh, officer, what? Oga, na una wey be celebrity dey carry money for this country, dey carry drugs, dey carry everything. Eh, drugs? Give me your driver's license. Me and you dey play here. I resemble person wey dey play with you. Sir, I don't take drugs, Give me. Okay? That's my driving license, and it's 5 years guarantee. Na you go tell me wetin e be. What are you searching for now? Eh? Wetin be this? Give me this thing. Give me this thing wey I dey see. That's lighter now. Give me. Eh? So you dey smoke igbo? I don't. I only smoke cigarette. Look at it. I only smoke cigarettes. Okay. Cigarette. Yes. All of them are heavy. Okay now. It's better. You see, you know, in this country now, this is prohibited. And for me now, we dey go station. Okay. In which constitution did they? Okay, we no go go station again. Give me $10,000. Oh, 10,000 naira, right? Oga, I say $10,000. This country resemble people wey dey use naira. Oga, you dey craze? Every you dey tell police officer you dey craze. Ah, so sorry. I go hit you. You dey tell police officer you dey craze. Why you go say make I give you $10,000? How much I dey make for film? Oga, this country now na Nigeria, America. Wetin you dey eat for this country now na dollar. Nothing concern us with naira. You don hear anywhere wey government person dey talk about naira? Anything wey dey borrow for this country na dollar. So if you want to give me money, give me in dollar. No, no come here come dey tell me wetin. Come give me $10,000 or we dey make we dey go station. Oga, calm down now. Calm down. See, film people na packaging we dey. We no get money like that. Eh? Abeg na. We no get money like that. We no get money like that. Na I cannot buy two motor. Cannot buy two motor. You know say I say you get hotel. Eh, they get business. Which business? Eh? Oga, na film dey give them money. Come on, you go tell me say, see chain wey you, Oga, me and you go get issue. Hold your paper. Oga, this one na evidence first wey we dey go. Why make we dey go station? Oga, wait now. Oya, give me now. Ma give you 5,000 naira na, abeg. Eh? 5,000 naira, abeg. $5,000. 5,000 naira. Wetin be naira? Nigeria no dey eat naira again. Me, I get dollars for my account. I no get dollars for my account. Like, you say make I give you. Dey shout for police officer. Sorry, sorry, sir. Sorry, sir. I no get dollars now. Me sef never even see dollars for hand. Bring the one wey you get, make I dey comot. Take your cigar. Wow, which kind country be this one? So una no even dey get respect for Nollywood actor. We wey be celebrity. Eh? Who make you celebrity? You be TC Virus. But you call me celebrity. You be caricature wey I dey see wey dey do chong chong yon. Give me money make I comot here. Okay, e be like say I don use my, see the only money wey dey my hand. 500, 600 naira. So na only this thing dey you see. You better change your work o. As you be actor, you no get money. Change am o. Find another thing wey you go do. No be say if police stop you, you go dey give am 600. No try am again o. Thank you, sir. Thank you. Dey go. Huh? Oh, wow.